weiter. Order select. Round one. Round 2, fight!
Select. Round one. Round two, fight!
King of Fighters. Round 3, fight!
Select.
own. Winner. Round three. Fight. Round one, fight! Rocket planning! KO! Winner! Okay! Round two, fight! Rocket! Rocket! Order select. Fight!
Fight!
Look.
Round two, fight! Shogun! Shogun! Zaiyaki! Shit! King of Fighters! Order selected. Round one, fight!
The King of Fighters! Order select! Yeah!
Order select. Round one. Fight. Hey, Shogun. Cha. Mada mada. Cha. Shogun. Hey. Round two, fight! Round four, fight! Dino strike! Yeah! Yeah! Dino strike! Dino strike! Tornado! Tornado kick! Dosha! Dada! Order select. Round one. Set! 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 Set!
Shoken!